Loron di'ak, maluk sira iha ne'ebé de'it, ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba TLC nia monitorizasaun ba edukasaun sira iha Timor-Leste, tanba ne'e hamutuk ho ami iha estúdiu Tatoli IP Farol Dili, Diretór Ezekutivu, Señór José Monteiro. Loron di'ak ba ita, benvindu mai Tatoli IP. Loron di'ak, agradese wa'in tebes tanba hakarak, Tatoli konvida ona ha'u mai ne'e, hodi partilla informasaun. Di'ak maun, ita bele esplika to'ok kona-ba rezultadu monitorizasaun ne'ebé ke ita-boot sira halo durante ne'e? Sin. Monitorizasaun ne'ebé mak TLC halo ne'e kuaze liu ona dékada ida. Ami-nia servisu ne'e loroloron. Tinan 10 ona, eh? Liu ona dékada, tinan 10 liu ona. Oke. Nah, ne'e monitorizasaun dala ruma sempre muda husi aspetu ida ba aspetu sira seluk. Ya, ita hatene katak iha aspetu lubuk ida, iha prosesu dezenvolvimentu edukasaun nia laran, ne'e presiza ita observa, presiza ita akompaña. Por ezemplu, hanesan infraestrutura, depois fasilidade, depois disponibilidade mobiliáriu sira, depois kona-ba fasilidades de apoiu ba ensinu báziku, bainhira profesór hamriik oin, nia presiza atu temi sasán balu ka nia naran, nia tenke hatudu mós, hodi ilustra ba nia estudante sira. Seluk mós ami halo monitorizasaun mós ba profesores. I ami seidauk halo ba ensinu sekundária, profesór ensinu sekundária, maibé ami halo, foin halo mak ensinu báziku. I ensinu sekundáriu tinan ne'e mak foin halo, i rezultadu seidauk sai, ami sei prosesu la'o hela. Liuliu ensinu sekundáriu ne'e fahe tiha ba rua, iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ho ensinu sekundáriu jerál. Jerál. I ho eskola rua ne'e, ensinu sekundáriu ho, maibé nia karakter diferente. Buat ne'ebé mak ami hetan husi servisu tomak, esforsu sira-ne'e hotu, maka bainhira ita kompara ba iha ita-nia situasaun molok independénsia, i bainhira ita-nia orsamentu jerál ne'e seidauk sufisiente, i ita dehan iha kontestu molok 2005, 2006, ke ita-nia fundu petrolíferu seidauk iha, to'o agora, totál orsamentu ne'ebé ita atu gasta, ita gasta ona, ba edukasaun. Ba edukasaun husi primária to'o universidade. Por volta de, ha'u seidauk iha númeru ezata, tanba dadus sira husi 2002 to'o 2005 ladún disponivel. Entaun, maibé husi depois de ida-ne'e, depois de Orsamentu Jerál Estadu finansia ona husi fundus petrolíferu, por volta de 1.2 bilhões dólar ita uza ona ba setór edukasaun de'it. Ne'e hanesan investimentu, rekursu ka input ne'ebé mak ita buka atu tau iha edukasaun. Nia rezultadu mak saida? Husi ne'e, ita haree eskola balu, infraestrutura hahú hadi'a, tenke hadi'a duni, tanba uluk, bainhira okupasaun Indonézia sai husi Timor-Leste, sira sunu tiha, sunu eskola barak, i momentu ne'ebá mós eskola uitoan de'it, tanba númeru partisipasaun estudante iha eskola ne'e mós menus. Menus. I agora, depois de ukun an, ita númeru ne'e sa'e. Ita haree sensus ikus liu, sensus 2023, 2023, ne'e relata katak númeru joven ne'e barak liu. Idade eskolár ne'e barak liu. Entaun, ita presiza iha eskola ne'ebé mak barak liután. Entaun, em termos de infraestrutura, sala de aula, sala profesores, laboratóriu, et cetera, ita seidauk sufisiente. Husi pré-eskolár até ensinu sekundáriu. Agora, pré-eskolár tan aat liu tanba pré-eskolár tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, tenke mínimu pré-eskolár ida iha kada suku. Kada suku, ne'e? Agora ita la atinje ida-ne'e. Pré-eskolár barak liu konsentra iha Dili, ne'e mós barak liu mak privadu. Agora Estadu nia eskola, eskola públiku sira ladún disponivel iha suku sira ne'ebé mak dook, liuliu iha suku sira iha área remotas ka área ne'ebé mak estremamente remota. Ne'e em termos de infraestrutura de'it. Kona-ba disponibilidade mobiliárius, ita hatene katak kadeira meza sira-ne'e, Ministériu Edukasaun kada tinan sempre sosa uitoan. Maibé ita tenke sura katak ita-nia eskola ensinu báziku de'it ne'e iha 2000 e tal. Totál hotu pré-eskolár até 2000, até ensinu sekundáriu ne'e 2300 e tal. 2322. Ne'e barak la halimar. No estudante ne'ebé mak matrikula ne'ebá ne'e 200 mil estudante. I 200 mil estudante, ita presiza 200 mil mobiliárius. I mobiliárius ne'e kada tinan estraga, kada tinan aat, sempre aat. Ita mós hatene katak iha subsídiu osan ba, husi Ministériu Edukasaun aloka subsídiu ba konstrusaun eskolares. Ne'e balu bele uza ba hadi'a materiál sira-ne'e. Maibé realidade ladún akontese hanesan ne'e. I tanba jestaun da eskola seidauk di'ak liu. Ida seluk kona-ba fasilidades. Ema barak, ajénsia internasionál sira, ema sempre kestiona kona-ba hariis-fatin. Hariis-fatin ba feto, hariis-fatin ba mane. Ba ensinu báziku, primeiru, segundu siklu dala ruma sei di'ak. Maibé ba terseiru siklu no ba ensinu sekundáriu, hakarak lakohi hariis-fatin. Hariis-fatin ketak ba feto no ba mane. No pelumenus lima ida hanesan ne'e kada eskola. Tanba estudante ne'e barak. Hariis-fatin ida ne'e labele, hariis-fatin ida de'it, estudante 1000 mak uza. Ne'e susar uitoan. Entaun, iha, ita haree iha númeru matrikulasaun estudante ne'e, iha ensinu sekundáriu ne'e. Atu tama ba ensinu sekundáriu, ne'e lubuk ida mak drop out iha ne'ebá. Sira tama iha ensinu sekundáriu, ensinu báziku ne'e númeru aas tebes. Ne'ebé nia partisipasaun ne'e agora jeralmente por volta de 96% asesu ba edukasaun, sira tama hotu ba matrikula ensinu báziku. Maibé, depois atu remata ensinu báziku, kelas 6 ne'e atu remata pasa ba terseiru siklu. Terseiru siklu, no ba ensinu sekundáriu, númeru husi terseiru siklu ba ensinu sekundáriu, husi rohan husi segundu siklu, atu tama ba terseiru siklu ne'e drop out barak. No husi terseiru siklu atu ba ensinu sekundáriu mós drop out barak. Ita labele dehan drop out, bele dehan sira la kontinua matrikula iha ensinu sekundáriu. I ho razaun sira ne'ebé mak diferente. Sira balu dala ruma asuntu ekonomia, asuntu distánsia, et cetera, et cetera. Entaun sira la tama eskola ne'ebá. Asuntu profesores, iha ami-nia peskiza 2020, ami deskobre katak profesór sira barak mak seidauk domina língua instrusaun. Ita-nia lei baze edukasaun hatete katak ita-nia kompeténsia profesór própriu, profesór sira-nian mak tenke primeiru domina língua instrusaun. Língua instrusaun mak saida? Língua instrusaun mak Tetun i Portugés. I kurríkulu ensinu báziku mós halo tuir ida-ne'e. Ne'ebé iha porsaun ne'ebé mak utilizasaun língua Tetun barak liu, iha porsaun ne'ebé mak utilizasaun Tetun ho Portugés hanesan, iha porsaun ikus liu tama iha terseiru siklu, tenke utiliza Portugés mak barak liu ona. Portugés tenke husi 60% ba leten. Ne'ebé ita diminui lia instrusaun, utilizasaun instrusaun ho língua Tetun. Entaun ita hakarak promove koñesimentu, dominasaun estudante nian ba língua rua ne'e. Entaun ne'e mak difisil to'o agora. I ita hatene projetu barak, Ministériu Edukasaun nia halo kooperasaun ho Brazil, ho Portugal, maibé rezultadu mós ladún fó satisfasaun ba Timor-Leste. Tanba depois de tinan 20, 20 resin ita ukun an, ita instala sistema edukativu sira, maibé ita-nia koñesimentu ba língua portugés nafatin sai preokupasaun. I até ema balu kestiona katak língua portugés ne'e di'ak liu ita hasai tiha fali Tetun. Ha'u dehan la tempu ona, la'ós língua de'it mak sala, sá língua de'it di'ak iha mundu ne'e. Só ita-nia Tetun mak la di'ak. Ita-nia Tetun la di'ak, tanba ita-nia Tetun seidauk bele introdús língua sientífiku sira. Entaun tenke esforsu dupla para depois kompleta ho língua sira seluk. Entaun atu dezenvolve Tetun, karik ita presiza língua sira seluk, presiza portugés, presiza. Entaun ita tenke domina língua balu, para depois ita dezenvolve língua seluk. Se ita la domina hotu kedas, ita difisil. Entaun TLC sempre hatete katak la'ós problema língua. Problema ne'e ita lakohi aprende língua. Segundu, la iha esforsu koletivu ida, esforsu polítika di'ak ida husi Ministériu Edukasaun, para depois ajuda estudante sira bainhira remata, durante prosesu de aprendizajen sira bele uza língua portugés. Entaun, ita Timor-Leste, balu dehan hatene inglés, maibé nia hatene inglés rohan, nia hatene portugés rohan. Maibé la iha ema ida ne'ebé mak di'ak liu língua sira-ne'e. Entaun, jeralmente, ita hatene Tetun, ita hatene portugés uitoan, ita hatene inglés uitoan, bahasa Indonesia. Ne'ebé, koñesimentu rohan-rohan ne'e seidauk bele ajuda atu bele multilingua, multilingua, mas multilingua. Seidauk bele domina hotu. Sin, maibé kan di'ak, di'ak tanba iha Ázia de'it, ita uza língua haat. Ne'e vantajen boot ba Timor-Leste. Entaun, se hakarak língua tan aumenta. I agora ita aumenta duni. Iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, sira iha língua opsionál. Por ezemplu, ita bá eskola ZTI Becora, uluk STM Becora, sira uza língua Korea. Ne'e língua opsionál. Entaun, sira ne'ebé mak hatene tékniku atu bá eskola mekániku, eskola eletrisidade, konstrusaun sivíl, sira iha língua, sira mós estuda kona-ba língua, estuda língua Korea. Ne'ebé, ita komesa riku ho língua, ita hatene língua barak liu, atu ajuda ita fasil liu atu aprende buat barak liu. Entaun, konkluzaun mak saida? Depois de observasaun sira-ne'e hotu, monitorizasaun sira ne'ebé mak ami halo, hatudu katak seidauk iha mudansa signifikativu iha setór edukasaun. Ita sei nafatin la'o ho rotinidade aprendizajen. Profesór bá habriki aula, hanorin, estudante aprende, ne'e de'it, nune'e, nune'e de'it. La iha paradigma foun, la iha polítika foun ne'ebé mak iha kapasidade atu bele ajuda hasa'e kualidade do aprendizajen, kualidade do edukasaun em geral, kualidade do rezultadu edukativas. Entaun, dezafiu ne'e nafatin eziste agora. Ha'u sempre, bainhira hetan oportunidade, sempre, TLC sempre hatete katak ita nafatin ko'alia kona-ba asesu ba edukasaun ka, tempu to'o ona ita ko'alia kona-ba kualidade edukasaun. Ita tenke observa, ita tenke konsiente katak ita-nia graduadu sira, ita-nia rezultadu husi prosesu tomak edukasaun ninian, la konsege kompete iha merkadu de traballu. Ou piór liután, sira sai fila fali todan ba Estadu. Tanba kada tinan bainhira gradua, em vez ita kontente tanba ema matenek barak ona, maibé ita bá halerik tanba aumenta kampu, aumenta dezempregu. Signifika saida? Signifika ita-nia edukasaun, sistema edukativu sira, rezultadu sistema edukativu sira ne'ebé mak ita iha, la konsege fó resposta loos, fó resposta reál ba mudansa siénsia no teknolojia mundu agora daudaun. Ya, entaun, ita tenke halo ajustamentu barak. No presiza iha ne'e, presiza iha investimentu. Agora, investimentu la'ós osan de'it. Investimentu tenke haree ba ideias. Di'ak, maun, antes ita sei ko'alia kona-ba investimentu buat barak ne'e. Interesante ida, hanesan ohin maun sira-nia servisu monitorizasaun ne'e. Ita-boot sira halo durante tinan 10 resin ona. I ita-boot sira-ninia mekanizmu, sistema monitorizasaun, ita-boot sira halo hanusá? Sin. Ami iha rua. Ida baibain ami uza peskiza loos, peskiza, Halo entrevista? Sin, ba observa, peskiza, observa? Peskiza direta, peskiza quer dizer que ita hili metodolojia. Ne'ebé, la 100% peskiza sientífiku, maibé ami halo peskiza ho intensaun ba atu influensia desizaun. Entaun, ninia saida diferente uitoan ho peskiza sientífika. Baibain ida seluk maka ami halo monitorizasaun, maibé monitorizasaun mós aproxima ho metodolojia sientífika. Ne'ebé ke bainhira nia rezultadu, ita bele responsabiliza sientifikamente. Tanba ne'e mak ami ita la'ós basic de'it. Dadus ne'ebé ita rekolla, liuhusi entrevista, liuhusi observasaun, ne'e vale. Maibé, ne'e depois mai ita tenke analiza. Tanba dadus ne'e, dadus ema dehan, dadus matak. Dadus matak, entaun tenke mai, ita tenke te'in, tasak, depois mak ita publika. Ne'ebé, ita envolve ema barak. Peskiza dala ida ka monitorizasaun dala ida, envolve ema barak, envolve eskola barak. Ne'ebé, konforme disponibilidade orsamentu ne'ebé maka ami iha. Bainhira ami-nia osan uitoan liu, ami to'o, ami koko atu hamenus sampel. Tanba dari eskola ne'e populasaun boot, totál eskola ne'e 2000 resin, númeru estudante 200 mil e tal. Entaun, ami halo, dala barak liu, ami aproxima metodolojia kuantitativa. Ne'ebé ami tenke hanehan uitoan sample error, karik la'ós munisípiu hotu, tenke fatin munisípiu balu de'it, maibé tenke ami sempre uza fórmula sira ne'ebé mak bele justifika sientifikamente. La'ós ami hili de'it munisípiu 14. Agora, ne'ebé ita foti atu reprezenta ne'e, ita foti hitu de'it, loos ona. Oke. La'ós hanesan ne'e. Ne'e mekanizmu la'ós nune'e. Mekanizmu tenke iha fórmula ketak, baibain ami uza fórmula Slovin, ami halo, ami tau hamutuk tiha populasaun sira hotu, depois ami uza fórmula ne'e hodi hetan eskola ida ne'ebé mak bele sai sampel. Atu hili sampel ne'e mós la'ós hili de'it iha métodu seluk bolu systematic random sampling, balu oioin, ita halo lakohi buat ne'e hotu, maibé jeralmente katak peskiza, monitorizasaun sira ne'ebé mak ami halo, sempre bele responsabiliza sientifikamente. Tanba ne'e mak ita brani ko'alia. Oke. Se lae, tanba ita labele hanoin, dala ruma ita kritika governu, dala ruma ami sempre kritika Ministériu Edukasaun. Maibé tanba ami faktus. Ami faktus ne'ebé mak ami iha ne'e, faktus ne'ebé mak bele responsabiliza sientifikamente. Karik sira bele diskute imi-nia dadus ne'e sala, imi-nia metodolojia sala, oke, ami responsabiliza ne'e. Oke. Tanba ne'e mak ami brani kritika, ita labele bá haree de'it ida-ne'ebá, depois ita mai dehan Timor ne'e problema barak loos. Ne'e foin eskola ida labele ko'alia kona-ba Timor-Leste. Loos. Entaun, tenke mekanizmus ne'ebé mak iha, para depois ita buka ita-nia dadus ne'e forte, i reál duni, bazeia duni ba situasaun atuál, para depois ita bele husu ba Ministériu Edukasaun, ita-nia situasaun iha ita-nia eskola hanesan ne'e, no ita presiza halo intervensaun sira hanesan ne'e. Tanba sira Ministériu Edukasaun hatene situasaun balu, loos, la'ós sira la hatene. Entaun, bainhira ita mós atu bá ko'alia ita-nia dadus, Ministériu mós husu sira-nia dadus. Entaun, ita tenke bá ho dadus sira ne'ebé mak atuál, dadus sira ne'ebé mak kredivel, i liuliu bele responsabiliza sientifikamente. Maun sira-nia monitorizasaun durante tinan 10, ita-boot sira konsege kobre ona territóriu Timor laran? Ami tenta sempre, peskiza dala ida sempre reprezentativu. Oke. Iha uluk mak, uluk ami halo peskiza iha 2010, 2009, ida-ne'e mak ami dala ruma foti munisípiu ida-ida de'it. Maibé depois tuirmai monitorizasaun, assessment sira, peskiza, ne'e sempre buka atu reprezentativu munisípiu tomak. Por ezemplu, se nia populasaun ne'e barak liu, ami iha tan modelu ida cluster sampling, ne'ebé ami koko hatún, hatún, kuandu posivel. Maibé ami nafatin asegura katak nia bele nafatin responsabiliza sientifikamente. Ita labele dehan uitoan de'it be ita foti ida uitoan, ne'e loos ida-ne'e. Kestaun maka oinsá se fórmula hatete mai dehan 10, ita foti 10. Agora, totál respondente dala ruma barak. Ami dala ruma envolve 1000 e tal, 2000 e tal respondente. Nia bele profesór, bele estudante, bele inan-aman. Ne'e ami sempre entrevista. No rezultadu sira-ne'e mak ami aprezenta. Ne'ebé munisípiu tomak iha Timor-Leste, ami kobre kada peskiza, kada monitorizasaun, no maibé nia iha aspetu sira ne'ebé mak kloot. Por ezemplu, halo monitorizasaun la'ós bá haree buat hotu-hotu, lae. Se iha tinan ida-ne'e, ami-nia ekipa tun bá halo monitorizasaun, nia haree ba asuntu infraestrutura, fokus iha asuntu infraestrutura. Se haree ba profesór, profesór, se seluk labele haree. Tanba ita labele bá rauta sasán tomak dala ida, no ne'e ita labele responsabiliza sientifikamente. Entaun ami halo, iha peskiza sempre iha tópiku peskiza, iha problema, ita tenke deskrisaun problema, oinsá, sasán barbarak ne'ebé mak iha laran. Maun sira-nia monitorizasaun ka peskiza ne'ebé ita-boot sira halo, ita-boot sira sente katak ida-ne'e sufisiente ona sai hanesan informasaun ba ita-nia governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, hodi bele toma konsiderasaun? Sufisiente. Sufisiente. Ba aspetu espesífiku sira iha sistema edukativu sira-nia laran, sufisiente. Agora fila fali ba Ministériu Edukasaun hakarak uza ka la uza. Tanba dala barak governu tomak buka mak ADB ninia rezultadu peskiza, IMF ninian. Oke, sira dala ruma maka'as liu, avansadu liu. Maibé tuir ha'u-nia observasaun, la, husu ba sira bele esplika. Ha'u-nia observasaun, sira-ne'e foti dadus sekundáriu. TLC foti dadus primáriu. Rua ne'e diferente. Dadus ne'ebé mak sira fó sai ne'e, sira foti fali peskiza, peskiza seluk-seluk, depois mak sira halo tuir. Agora TLC la'o diretamente iha baze. Ita halo dadus primáriu, dadus husi kedas ne'ebá. Agora ajénsia sira halo peskiza, rezultadu sira-ne'e mai husi peskiza liu fali husi rezultadu ka relatóriu sira-ne'ebé mak ajénsia, organizasaun sira halo peskiza. Ita-boot sira halo esforsu ba aprosimasaun hodi bele governu utiliza ita-nia peskiza rezultadu? Sempre. Tanba ne'e mak ita tenke responsabiliza ita-nia dadus. Bainhira ita bá aprezenta, sira bele halo tuir, sira bele la halo tuir, ne'e konforme, ne'e kompeténsia sira-nian. Agora, ita-nia obrigasaun maka ita buka atu hatudu loloos faktus. I prosesu advokasia ne'e kleur. Bele responde, bele la responde. Maibé TLC dala ruma sorte iha. Entaun, sira sempre responde. Maibé sira labele hatete ba ha'u dehan señór João Monteiro, ita-boot nia rekomendasaun ami halo tuir. Lae. Ami hafur de'it husi mudansa desizaun sira. Mudansa de orsamentu, bainhira halo aprezentasaun orsamentu. Por ezemplu, tinan 2021, ami kritika kona-ba situasaun ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Ami kobre eskola tékniku vokasionál 43 iha Timor laran tomak ami tama kedas. Munisípiu 14. Depois ami aprezenta, sira rona, depois sira rai, hakfodak, finalize, governu foun tama, eskola sira komesa takar. Eskola sira ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé mak la preenxe, sira la preenxe kritéria, sira takar. I eskola sira ne'ebé mak privadu, uluk iha balu Ministériu Agrikultura nia okos, balu igreja Mazere, sira fó tiha ba Ministériu Edukasaun. Entaun, buat balu, ha'u dala ruma sira, komu sira la hatene ba, la hatete ba TLC katak ne'e TLC nia rezultadu peskiza. Entaun, ha'u labele garante ida-ne'e, maibé ha'u fiar katak mudansa ne'e hotu tanba ita mak halo peskiza. Ida tan, merenda eskolár, ezemplu. Ne'e bensin báziku. Merenda eskolár. Ita mak, ya, TLC mak, úniku TLC mak halo peskiza, NGO seluk, ha'u hatene NGO seluk. TLC mak halo peskiza. Ha'u bainhira halo relatóriu mós ha'u halo revizaun literatura. Entaun ha'u mós la haree hetan iha ajénsia ka instituisaun balu ke halo peskiza monitorizasaun ba merenda eskolár. Úniku TLC, ida ne'ebé mak halo beibeik ne'e mak PDHJ, PDHJ. Entaun, ha'u referénsia ke relatóriu, PDHJ nia relatóriu de'it. Sira seluk la iha, la disponivel. Sira seluk iha mós, ya, hakerek uitoan de'it, depois iha relasaun fila fali ba asuntu saúde, et cetera. Agora, diretamente sobre edukasaun, merenda eskolár mesak de'it, la iha. Agora, TLC mak halo ida-ne'e. No depois, ita haree iha 2022, iha mudansa orsamentu. Husi 25 cêntimos ba 35 centavos. I ninia jestaun mós muda. Iha muda duni ninia jestaun. Agora, sira dehan atu koloka pesoas de saúde, ne'ebé sira bolu pesoas saúde eskolár, iha kada eskola. Para atu bá haree nutrisaun. Atu haree nutrisaun, tetu labarik, akompaña labarik ninia dezenvolvimentu. Depois de han, isin di'ak ka, oinsá, depois, la'ós ema hotu-hotu atu han hanesan. Tanba nesesidade nutritivu diferente. Diferente. Balu presiza karboidratu barak liu, balu presiza vitamina barak liu. Entaun, pesoas saúde ne'e atu garante ida-ne'e. Tanba labele ema bokur tiha ita fó na'an beibeik. Entaun, maibé ida-ne'e dezafiu Ministériu Edukasaun nian, ha'u la hatene tanba sá mak sira seidauk koloka pesoas saúde sira-ne'e iha kada eskola hotu. Sira mós la iha dasi atu tetu labarik. TLC agora iha ona dasi. Ha'u ko'alia ema balu, ajénsia balu, universidade balu fó ona dasi ba ha'u no tempu badak ha'u sei lori ba fahe tiha ba ita-nia eskola sira ne'ebé presiza. Uluk iha dasi manuál, bainhira merenda eskolár hahú, maibé dasi ne'e aat tiha la uza. Agora ita iha dasi ida ke eletróniku, bele dijitál. Fahe ba dijitál, bele fahe ba eskola sira para depois bele uza tetu labarik sira. Númeru uitoan, maibé depois ita esforsu aumenta tan. Di'ak, ita-boot sira-nian servisu peskiza no monitorizasaun, sá dezafiu de'it mak ita-boot sira hasoru iha terrenu? Iha dezafiu barak. Primeiru dezafiu orsamentu. Ita peskiza ne'e la ko'alia orsamentu ne'e ita susar uitoan. Ne'e la'ós ita halo, Ita-boot sira benefisiáriu ba fundus husi governu i sosiedade sivíl? Ya, ami tinan ne'e ami hetan uitoan. Maibé ami mós iha kooperasaun ho ajénsia seluk ne'ebé mak apoiu, la'ós apoiu, ne'e parseria. Ha'u la dehan apoiu tanba ha'u la'ós benefisiáriu loloos. Ita parseiru, depois ita halo servisu ba interese ne'ebé mak hanesan. Ne'ebé parseria, parseria seluk ne'ebé mak kontribui mós ba servisu sira-ne'e, ba peskiza sira. Liuliu ba peskiza tenke iha osan ne'ebé mak boot. Entaun, dala ruma peskiza tinan 3, tinan 2 dala ida. Tanba ne'e osan boot. Agora, ida husi GAS, Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl ne'e, husi governu ne'e, tinan-tinan fó. Ne'ebé ida-ne'e ami fasilita hodi halo monitorizasaun no peskiza. I agora mós ami kontinua halo peskiza ba ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ninia kualidade no relevánsia. Ne'ebé dezafiu primeiru maka orsamentu, dezafiu seluk maka Meteorolojia. Ha'u bele dehan meteorolojia bele sini, maibé iha situasaun diferente, tenke meteorolojia, aproxima meteorolojia diferente. No ita presiza ema ne'ebé koñesimentu di'ak liu kona-ba meteorolojia. I no mós tenke ema ne'ebé iha koñesimentu di'ak liu kona-ba asuntu edukasaun. I asuntu edukasaun ne'e boot, ita tenke ema ne'ebé mak sempre update, ha'u, por ezemplu, TLC mesak de'it, ou nia ekipa rua tolu, ou dala ruma sira, ita tenke konsentra ba servisu administrasaun. Entaun ita presiza ekipa ketak ida, ha'u sempre hanoin katak ema ruma, Maromak ba be fó mehi di'ak ba ne'e mai dehan fó osan ba ha'u para depois ha'u estabelese ekipa ketak ida, ekipa ida ne'ebé mak, ekipa think tank ida ne'ebé mak loroloron diskute kona-ba situasaun edukasaun, no dezenvolve metodolojia, peskiza, peskiza, peskiza la'ós atu ba hetan de'it problema, kesar de'it lae. Ita lakohi to'o de'it, to'o de'it. Ita hakarak peskiza para depois hetan kedas solusaun, no solusaun mak ne'e. Hanesan kedas ita peskiza, ita peskiza ba moras, ita peskiza ba mós ba ai-moruk. Ne'ebé durante ita peskiza ba moras, ita buka atu deskobre moras saida, edukasaun. Oh, infraestrutura la di'ak. Sin, ida-ne'e mak ita halo. Maibé ita seidauk halo peskiza kona-ba oinsá bele hetan solusaun, hodi rezolve kona-ba profesores, rezolve infraestrutura, rezolve fasilidade, rezolve problema sira ne'ebé mak ita identifika ona. Agora, dezafiu mak ida-ne'e. Ida seluk tan, dezafiu em termos de kooperasaun. Dala balu iha eskola, ema nia kooperasaun ladún di'ak. Entaun esforsu ida-ne'e difikulta ita-boot sira hetan dadus ne'e? Atu hetan dadus ne'ebé mak di'ak. Balu sira-ne'e, ne'e diretór mak hatene. Oke. Maibé ita sempre bá ho tékniku atu halo entrevista. Por ezemplu, ita atu husu kona-ba ema ida ninia ideias, ita tenke bá de'it nia. I ho pergunta ne'ebé mak própriu. Agora nia labele, ne'e diretór. Mezmu ita hatene katak diretór iha koñesimentu, maibé ha'u lakohi diretór, tanba sira diretór ko'alia buat seluk. Ha'u hakarak profesór ne'e de'it. Ne'ebé ita hakarak ko'alia profesór, agora profesór hatete dehan lae, ne'e diretór mak kompeténsia. Entaun, susar uitoan. Por ezemplu, foin lalais, 2023, ami peskiza kona-ba Bolsa Méritu. Programa foun ida iha Ministériu Edukasaun, Bolsa Méritu. Ne'e mós hanesan. Nah, ita bá, tanba ne'e ho osan, entaun iha baze ne'e komplikadu dala ida. Ita husu hanesan ema lakohi fó resposta, hanesan ta'uk atu fó resposta ba ita. Maibé ita nafatin esforsu, profesór iha eskola ne'e barak. Ne'ebé ita bele fila fali, ita prepara, replanu fila fali, depois bá husu profesór seluk. I no fim to'o ikus ita hetan informasaun, rekomendasaun ita toma ona ba Ministériu Edukasaun, i tinan ida-ne'e sira break hela, sira la kontinua pagamentu, la kontinua programa Bolsa Méritu, maibé espera tinan oin dala ruma kontinua, tanba ita-nia rezultadu husi Bolsa Méritu ne'e di'ak. Nia problema de'it mak iha jestaun, nia problema de'it maka halo surat sira, trata dokumentu sira ba banku, kooperasaun sira interministeriál, dezafiu sira de'it mak ne'e. Maibé loloos ida-ne'e ajuda estudante sira atu estuda. I inan-aman kontente ho ida-ne'e, eskola, parte eskola mós kontente ho ida-ne'e. Ne'ebé ne'e atividades ne'e hanesan iha jestaun karik bolu motivasaun esternál. Ba pesoa sira atu bele motiva. Bele funsionáriu públiku hanesan. Tenke iha fó hanesan saida, prezente ba nia, ba hodi respeita, apresia ba nia prestasaun servisu. Para depois ida-ne'e ajuda nia atu hasai di'ak liután, hasai liután nia matenek ne'ebé mak nia iha hodi kontribui ba dezenvolvimentu instituisaun. Bele enkoraja mós, bele enkoraja kolega seluk-seluk. Ne'ebé, ida-ne'e pelumenus di'ak, maibé ne'e la, sira dehan tanba la to'o iha problema pagamentu, la to'o iha problema estudante sira balu iha área remotas, atu bee mós la iha, litoral mós la iha, balu inan-aman la kazamentu, balu divórsiu, dokumentus ne'ebé ke dokumentus, dezafiu dokumentus ne'e barak halimar. I sira dehan ami bá atu simu de'it 200 dólar ka 300 dólar, maibé ami gasta tiha fali 500 dólar. Entaun ne'e difisil uitoan, balu lakohi iha vontade. Maibé ami ezije ba governu, governu atu selu, i espera katak selu ona. Atu halo fasil, ne'e? Bele halo fasil. Balu-balu ne'ebé mak uluk 2023 la selu, ne'e? La konsege, osan iha tiha ona, maibé la konsege transfer ba sira-nia konta bankária tanba benefisiáriu sira-nia konta bankária la iha. Tinan 2024 sira selu ona. Be. Di'ak maun, hanesan ohin maun sira-nia rezultadu monitorizasaun haree ba infraestrutura, no mós materiál sira ne'ebé ke sira profesór sira bele utiliza, no mós ba profesór sira. Tuir TLC ninian konkluzaun i hanoin, perspetiva, ne'e hanesan input ida ne'ebé ke governu presiza toma atensaun. Tuir maun sira, mais ou menus input husi tolu ne'e, saida mak ita presiza atu Estadu bele prioritiza, i durante tinan 5 ne'e nia laran, ou durante tinan 10 nia laran atu momentu balun ita presiza fali hetan outcome. Ya. Ita ko'alia kona-ba kualidade, iha kestaun. Iha rai-rai barak, nasaun sira seluk, iha nia sira iha standar kualidade ba edukasaun. Standar kualidade do ensino, standar kualidade do edukasaun jerál. Ita seidauk iha ida-ne'e. Ita foin de'it mak iha lei baze edukasaun, iha kurríkulu ne'ebé mak balu reforma, balu seidauk, balu sei hanesan ita uza hela. Iha peskiza ema bolu try and error. Koko la di'ak sai fali, koko la di'ak troka fali. Ne'e liuliu peskiza saúde ne'e hanesan ne'e. Sira koko ba animál, animál la di'ak koko fali ba sira hanesan ne'e. Ne'ebé, ne'e sei difisil halimar ita iha prosesu. Primeiru ita-nia enkuadramentu seidauk kompletu, presiza tan. Sistema edukativu sira presiza nakloke tan, para depois absorve ideia hotu-hotu. I aspetu haat mak baibain sai hanesan xave hodi sukat kualidade. Iha input, iha prosesu, iha output, iha outcome. Maibé ha'u ladún diskute outcome. Ha'u hakarak iha to'o de'it iha output. Tanba bainhira ita ko'alia kualidade edukasaun, dala ruma Ministériu Edukasaun rasik, maibé ne'e responsabilidade estudante nian tenke estuda maka'as. Mestre sira tenke, ami selu ona, sira tenke hanorin di'ak. Hanorin de'it. Oke. Ne'e sala ne'e inan-aman, inan-aman tenke, entaun ema balu, inan-aman balu hatán fali. Lae, be ha'u tempu la iha ne'e maka ha'u haruka ba eskola para ita-boot hanorin, tanba sá mak dudu fali mai ha'u. Agora, loloos ida-ne'e labele akontese, tanba ita labele dun sala ba malu. Loloos, responsabilidade Ministériu Edukasaun ninian. Tanba ita hakarak lakohi ita inklui Ministériu Edukasaun duni. Mezmu ita hotu iha responsabilidade. Maibé, Ministériu Edukasaun mak iha kompeténsia atu regula prosesu tomak edukasaun nian atu hetan output ne'ebé mak Estadu tomak hakarak. Ministériu Agrikultura presiza graduadu modelu hanesan sá, ho koñesimentu hanesan ne'ebé, Ministériu Edukasaun mak prepara. Se saúde presiza kualifikasaun hanesan ne'ebé, Ministériu Edukasaun prepara. Entaun, tenke iha investimentu natoon iha Ministériu Edukasaun para prepara rekursu sira para servisu iha ministériu, no dezenvolve ministériu sira seluk. Agora, tanba ne'e mak ita haree aspetu tolu, aspetu haat, maibé aspetu tolu, input, prosesu no output. Input mak saida, ita tau osan iha Ministériu Edukasaun. La'ós osan de'it. Osan de'it, tanba ita labele hanoin katak edukasaun ita sosa de'it, labele hanesan ne'e. Edukasaun presiza investimentu, presiza osan, maibé presiza tempu. Ita labele tau osan agora, entaun ita sai tiha 18 bilhões, 17, 18 bilhões dólar iha Banku Federál Amérika, mai foti ba edukasaun. Depois milagre atu mosu. La mosu, korrupsaun tan mak iha. Entaun, ita fó osan natoon, tuir kapasidade. Agora, problema investimentu daudaun ne'e menus iha edukasaun, problema ne'e saida? La'ós Estadu mak hakarak, la'ós Parlamentu mak lakohi aprova. Tanba ita menus programa. Kapasidade, ya. Kapasidade. La'ós kapasidade ezekusaun de'it, lae, kapasidade atu introdús ideias. Halo planu. Ita-nia planu la iha, depois ita aprova osan ba saida? Agora ideias la iha, durante ne'e saida mak ita observa? Ita nafatin ho rotinidade, prosesu aprendizajen de'it mak iha. Saida mak iha ne'e mak la'o. No ita haree beibeik ona. No, agora la iha tan, ema bolu dehan terobosan ka paradigma foun, ne'ebé mak iha kapasidade atu ajusta ita-nia sistema edukativu ne'e ba kualidade. Ida-ne'e mak seidauk iha. Entaun, ita presiza ideias. Iha kestaun input, ita ko'alia ideias. Ideias, depois mak ideias ne'e transforma ba iha programa, ba iha projetu. Depois, ita bele implementa. Ne'e ida. Ne'e kestaun investimentu. Osan ho ideias. Osan de'it labele, tenke ideias, ideias foun. Nasaun sira seluk iha ideias. Agora tan iha saida? Agora, até agora, ita-nia dezenvolvimentu siénsia no teknolojia mundu ne'e, agora ema tama iha artificial intelligence. Komputarizasaun. Ideias ne'e introdús iha 1956. Uluk ema seidauk hatene komputadór, introdús tiha. Agora? Foin mak dezenvolve. Agora dezenvolvidu ona. No, agora, ita halo saida? Ita foin hanoin de'it kona-ba oinsá forma letras, hakerek letra, no sura númeru ida rua. Literasia. Literasia. Ema ko'alia agora algoritma. Ita foin halimar iha nivel literasia. Ne'e ita labele hatuur ita-nia an hanesan, ou pelumenus halo tuir Mudansa sira-ne'e mak iha. Ita la hatete katak ita atu avansa liu kedas, lae. Tanba ita tarde iha prosesu ida-ne'e. Entaun, mudansa, dezenvolvimentu siénsia, dezenvolvimentu teknolojia sira-ne'e bele ajuda ita ka lae? Agora ita la hatene uza de'it telefone sira ita kaer, mas buat hotu hanesan ne'e. Ne'ebé, ema-nia dezenvolvimentu la'o maka'as, ita nafatin halimar iha literasia numerasia. Entaun, iha situasaun ida-ne'e mak ita presiza ideias. Ideias di'ak ona, ita hakarak halo terobosan, lae, ami presiza, ezemplu, ami presiza, ami hakarak uza AI ne'e, depois ami dezenvolve iha setór edukasaun. Ita hatuur ba sistema edukasaun para depois sistema edukasaun ne'e bainhira halo avaliasaun otomatis. Bainhira hanorin mós, nia otomatis deteta estudante ne'ebé mak nia nesesidade ne'e saida, saida, nia otomatis deteta, informa ba mestre, mestre bele prepara matéria ka buat ruma ne'ebé mak espesiál ba estudante diferente. Entaun balu koñesimentu lalais, balu ada hatene lalais, balu presiza repete dala rua, dala tolu mak foin bele komprende. Entaun nesesidade sira diferente, entaun presiza dezenvolve buat ruma. Agora ideias ne'e mak seidauk iha Ministériu Edukasaun. Kona-ba prosesu. Agora prosesu ne'e atu bele la'o bainhira buat ne'e iha. Planu no investimentu ne'e iha. Depois fasilidade de apoiu tenke iha para depois apoiu. Bainhira estudante hakarak lee, livru iha. Profesór hakarak lee, livru iha. Agora, profesór agora hakarak lee, livru la iha. Rai seluk ema komesa estuda kona-ba, peskiza kona-ba minat baca. Tanba ema-nia livru fatin-fatin, maibé ema la lee. Agora, kolega balu-balu dehan, ita mai halo peskiza lai kona-ba minat baca iha Timor-Leste. Livru de'it mós la iha, nusá mak ita ko'alia kona-ba minat baca? Tau lai livru barak, ema la lee, bá haree, ita bá abri ke saida, biblioteka oin ne'e, ita haree loron ida vizita na'in hira. Ne'e mak peskiza. Biblioteka de'it mós la iha, ko'alia kona-ba minat baca. Ha'u dehan Timor hotu hakarak lee, tanba loroloron sira lee telefone ne'e. Facebook, ne'e kan lee. Lee. Agora ne'e, saida, livraria be dijitál ne'e? Dijitál. Loos. Agora, até livraria dijitál mós loos ita bele uza iha ita-nia edukasaun. Ita-nia fibra óptika besik mai ona. Internet rápidu. Saida mak ita prepara? Loos. Ne'ebé internet rápidu mai para ita send foto ba malu de'it. Depois atu ko'alia hoax-hoax de'it iha Facebook. Saida mak la'o, ita loloos edukasaun prepara. Tanba ne'e agora presiza introdús ona, ne'e? Presiza introdús ona. Agora tenke ko'alia ona kona-ba dijitalizasaun edukasaun. Ita presiza tau sistema teknolojia informasaun ne'e iha edukasaun. Ita tenke aprende ho modelu ida-ne'e. Ita labele dehan ne'e la di'ak, labele, la'ós hanesan ne'e. Ne'ebé, ne'e kestaun iha prosesu. Ida ikus rezultadu. Ne'ebé, rezultadu ita labele diskute, bainhira ita-nia estudante tuur iha rai mak aprende. Profesór nia kualifikasaun ladún di'ak. Sala de aula, bainhira aprende udan turuk, tama. Anin boot, tama, loron habai. Ita espeta rezultadu hanesan ne'ebé? Ho ema seluk nia, ema rai seluk ninian, ema tuur, aprende di'ak, livru iha, buat hotu iha, aprende. Ita atu kompara ho ita-nia rezultadu, ne'e diferente. Ne'e sempre diferente. Tanba ita-nia preparasaun la sufisiente. Hanesan ita kuda buat ruma karik, ita ema nian tau pupuk, ita-nia la tau. Ne'ebé ita konfia de'it ne'e orgániku. Ne'ebé ita lakohi rega. Lakohi rega ne'e la boot. Rezultadu hanesan ne'e. Tuir TLC ninian pontu de vista, Estadu presiza halo investimentu ne'ebé ke urjente durante períodu ne'ebé ke tinan 5 ka tinan 10 mai, haree ba rekursus umanus, profesór sira, ka infraestrutura. Tuir ita-boot sira-nia preferénsia. Rua sira-ne'e presiza nafatin. Ne'e hakarak lakohi tau. Maibé ida ne'ebé mak esensiál ne'e mak investimentu ba ida. Kadeira meza tenke iha duni para ema tuur, ita labele hatete dehan, oh, avó Nana sira uluk, ami uluk ai-laran ne'e, ami hakerek ho be anar de'it, mas agora ami matenek. Uluk la hanesan agora. Ita labele ba kotuk, ita agora ba oin. Ne'ebé situasaun agora, estudante só bele aprende bainhira tuur kadeira. Estudante, kria kondisoens, ne'e? Ne'ebé kondisoens sira-ne'e, fasilidade sira-ne'e, ne'e ita bolu ekipamentu ka materiais de apoiu ba aprendizajen, ne'e tenke iha duni. Para depois hafasil, ajuda, prosesu ne'e la'o di'ak. Agora, ne'e tenke iha, ne'e labele dehan ne'e la'ós prioridade. Rua ne'e tenke la'o hamutuk. Ne'e tenke iha hotu, sempre. Fasilidade tenke iha, infraestrutura tenke iha, profesór ne'e tenke kualidade. Ne'e loos. Maibé ida-ne'e mós to'o. Agora buat ne'ebé importante liu mak ideias. Ideias saida, ideias atu halo profesór sai kualidade liu. Dala ruma formasaun tiha, maibé depois, pensa, ideias atu halo prosesu aprendizajen atrativu liu. Estudante mai mós la baruk, hakarak rona. Iha presiza formasaun, ne'e? Formasaun ba profesór sira. Formasaun profesór sira lubuk ida ne'ebá. INFORDEPE. INFORDEPE. Sira halo formasaun kona-ba língua, iha kuadru kompeténsia haat ne'ebé mak sira duni. Bainhira profesór nia kapasidade agora kala sai, la konsege kompete ho mudansa teknolojia ne'ebé mak rápidu, INFORDEPE iha atu ajuda sira atu atualiza sira-nia informasaun. Upgrade. Upgrade sira-nia informasaun, atu bele moris iha dezenvolvimentu siénsia ho teknolojia ne'ebé Agora, maka'as. Ne'ebé prinsipál liu maka agora ema hotu-hotu labele fó de'it ba edukasaun, tanba ideias ne'e labele fó todan liu ba sira, tanba sira ne'ebá dala ruma servisu kona-ba polítika, birokrasia, atendimentu públiku. Agora, responsabilidade timoroan hotu-hotu nian atu kontribui ideias. Ideias ba ajustamentu kualidade. Asesu sin, ita-nia eskola la barak, infraestrutura bele la di'ak, maibé iha ona balu di'ak. Agora, governu, estadu hein haree de'it, ita la di'ak, hadi'a kadeira ne'ebé mak la to'o, ita bele aumenta tan. Maibé buat ne'ebé mak ita seidauk iha liu mak ideias. Ideias oinsá atu kualidade bele sa'e. Ideias oinsá atu ita-nia rezultadu sira husi sistema edukativu ne'e, graduadu sira-ne'e, bele iha kapasidade atu kompete iha merkadu de traballu. La'ós nivel nasionál, maibé nivel internasionál. Ita-nia joven sira bele bá servisu Austrália, maibé nia selu bazeia ba nia méritu. Labele ba tenaga kasar. Ini memang skill, ne'e? Ya, unskilled labor. Entaun sira de'it pagamentu baibain de'it. Se ita bá ho koñesimentu, ema bá selu ita tuir ho ita-nia kapasidade, bazeia ba ita-nia méritu, bazeia ba ita-nia koñesimentu. Tanba ne'e mak ba estadu nia tomak ne'e di'ak, ita presiza atensaun liu ba ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Ne'e tenke maka'as. Tanba ita presiza hard skill iha situasaun agora, la'ós soft skill. Ema ne'ebé mak analiza maka'as ne'e, depois ba eskola neineik iha universidade, bá sai lisensiatura, mestradu, bá doutoramentu, depois mai fó ideias foun. Tanba sira atu dezenvolve, sira atu buka deskobrimentu ba siénsia foun, et cetera. Ita presiza agora joven sira Timor laran komu barak, hakarak, nesesidades uma laran, família. Entaun, ita presiza investimentu ne'e boot iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Tanba sira mak, eskola ida-ne'e mak, tipu eskola ida-ne'e mak atribui koñesimentu ka abilidade tékniku ba joven sira atu tama lalais ba kampu de traballu. Sira aprende kahur-masa, aprende ofisina, eletrisidade, ne'e bele kualkér tempu sira bele servisu. Ema ruma viziñu balu eletrisidade mak konslet uitoan, ne'e bele bá halo di'ak, hetan osan. Ne'e kona-ba empregu. Empregu ba nia an, empregu ba nia an, posivelmente sira bele halo grupu, no bele. No sira bele bá kria servisu kompañia sira. I ha'u hanoin ida-ne'e mak importante. Só ke jeralmente atu dezenvolve edukasaun ne'ebé kualidade di'ak liu, ita presiza ideias. I Ministériu Edukasaun loloos hahú ona introdús mekanizmu ruma hodi bele elabora ideias husi timoroan tomak. Lalika preokupa nia partidu, lalika preokupa nia kór saida. Ideias nia, ideias mak ita presiza. Ita labele halimar, Fretilin nia ideias la di'ak, sai hotu tiha, tau de'it CNRT nian, CNRT nia ideias la di'ak, tau de'it Fretilin nian. Ne'e problema la hotu. Ne'e ita nunka sai husi problema. Tuir maun sira-nia pontu de vista, TLC nia pontu de vista, kada nasaun ne'e ida-idak ho ninia filozofia rasik. Filozofia edukasaun, yes. Edukasaun rasik. Mais ou menus, Timor nian, tuir ita-boot sira, ita presiza filozofia edukasaun ida oinsá? Filozofia edukasaun Timor-Leste ne'e la iha. Mas ita presiza karik, ne'e presiza ida oinsá? Agora teoria barak. Teoria balu. Agora balu ezije dehan, ha'u mós konkorda ne'e. Filozofia husi Brasil. Ha'u konkorda, la'ós tanba ha'u, ami baibain, oh, sira ko'alia ida-ne'e tanba sira ativista, bla, bla. Maibé lae, ha'u dehan ida-ne'e di'ak tanba nia bele ajuda ita-nia edukasaun, bele ajuda ita-nia dezenvolvimentu. Filozofia Paulo Freire nian, husi Brasil ne'e, filozofia ba edukasaun ida-ne'ebé mak atu liberta. Liberta ema. Liberta ema para nia livre atu hanoin, deskobre saida mak nia bele. Ne'ebé, i depois hanorin kona-ba edukasaun ida ne'ebé mak hanorin nia hodi bele, iha bahasa Indonesia, iha uluk Indonesia nia tempu, ema dehan mandiri. Ne'ebé, iha kontestu Paulo Freire nian, nia hakarak ema, edukasaun ne'e responde kedas ho realidade. Realidade. Problema sira ne'ebé mak agora eziste iha realidade, ita buka ekipa, ita buka atribui koñesimentu sira ba estudante ne'e, para depois nia bá konfronta ho realidade ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita presiza, tanba ne'e mak ha'u dehan. Realidade ita-nia mak saida, dezempregu, abilidade tékniku, presiza abilidade tékniku maka'as liu duké ita sai lisensiatura agrikultura, ita bá fa'an telefone ita marpaja. Entaun, realidade loloos mak ida-ne'e, ita-nia joven sira-ne'e afinál hakarak servisu lalais. Entaun, ita fó lalais koñesimentu tékniku. I realidade, ya, teoria Paulo Freire, ne'e mós akontese hanesan ne'e. I realidade, ya, ita prepara realidade oin seluk, entaun ita prepara ita-nia kondisaun, tuir realidade ne'ebé mak iha. Para depois nia bele responde. Se lae mak sai tiha lisensiatura, sai tiha matéria, depois mai haree, ih, ami labele kompete. I konsekuénsia, iha Facebook ne'e saida, ne'e sistema família, família, família. Portantu, ba servisu, buka servisu iha instituisaun públiku. Maun, aleinde realidade ne'ebé ke agora daudaun Timor-Leste enfrenta empregu, dezempregu, no mós ba iha, hanesan ohin maun temi kona-ba teknolojia, ne'ebé ke mundu hotu-hotu agora daudaun enfrenta. Realidade Timor-Leste ne'e tinan 10 mai, saida mak ita presiza prepara? Tinan 10 mai. Sin. Ideias, ha'u sempre dehan ideias. Ita la'ós. Mas agora ita iha ideias ona, maibé ita presiza mós labele ideias ne'e la'o tinan barak nia laran. I ita presiza halo, ita presiza input ona atu bele tinan 10 nia laran ita bele hetan ona outcome. Agora ita tinan 20 resin ona ukun an ne'e. Ita ko'alia kona-ba ideias, agora daudaun ideias seidauk iha. Daudaun ne'e seidauk iha. Ne'e tenke onestu. Ideias saida? Edukasaun ita bele akompaña. Programa foun saida? Lae programa foun. Nasaun seluk ne'e iha, barbarak loos. Oioin de'it. Kada tinan ministru foun mai ne'e ideias ne'e barbarak. Ya, Estadu mak ladún iha osan tau atu fasilita projetu ne'e. Mai ne'e ideias barak loos. Ita-nia ideias lae, ne'e primeiru. Maibé atu sei ko'alia kona-ba tinan badak. Tinan 10 ne'e ba ha'u tempu badak. Balu. Ne'e badak. Se tinan 15, 20, ita-nia planu estratéjiku ba tempu naruk ka tinan 30. Ne'ebé ida-ne'e ba períodu ida, períodu tempu badak, tinan 10. Ida-ne'e, ita presiza Ministériu Edukasaun karik, presiza fokus iha mekanizmu kontrolu no avaliasaun. Mekanizmu kontrolu mak saida? Ita tenke kontrola katak ita-nia profesór sira bá duni ho koñesimentu ne'ebé mak nia iha, iha duni preparativus ne'ebé mak natoon atu tama iha aula laran, iha aula laran konsege duni influensia estudante sira, para depois la'o tuir saida mak nia hanoin loos. Ne'e primeiru. La'ós atu dehan estudante nia hanoin la loos, lae. Maibé, pelumenus nia mak adultu, nia mak hatudu uluk dalan, depois mak hamosu dialéktika ne'e ikus. Ne'e primeiru. Segundu, kona-ba avaliasaun. Ita presiza hasa'e standar avaliasaun. Tanba ita ko'alia kualidade, hamosu fatin barak ha'u dehan Timor-Leste nia edukasaun kualidade. Tanba saida ema pasa ezame? Signifika ema matenek. Ita lalika diskute. Maibé, se uza ema seluk nia standar avaliasaun, mai aplika ba ita-nia rai, ita la pasa. Dala ruma ita-nia dosen mós la pasa, ita-nia mestre mós la pasa. Estudante mós la pasa. Satán estudante. Ne'ebé, ita presiza agora hasa'e standar avaliasaun aas uitoan. Para depois, ita tenke obriga estudante sira, se uluk hanorin be, iha ensinu báziku primeiru anu, por ezemplu, hanorin de'it letra, númeru, aumenta uitoan. Ninia todan, matéria nia todan aumenta uitoan. Labele dehan labarik ki'ikoan. Para hasa'e nia kualidade. Para hasa'e nia kualidade. Labele dehan labarik ki'ikoan ne'ebé sira-nia tempu agora halimar. Nasaun presiza ó lalika halimar. Tempu seluk mak ko'alia halimar de'it. Agora nasaun iha situasaun frájil, presiza ita-boot sira matenek lalais para depois preenxe dezenvolvimentu ajuda ita-nia rai lai. Depois mak ambar mak imi-nia ambar mak foin halimar. Ne'ebé, ita labele hanoin ba todan demais. Ita tenke ajusta duni, ita-nia atu ajusta kualidade, tenke hasa'e duni nivel de kritéria. Ita iha avaliasaun sira husi rai-liur. Iha EGRA, iha EGMA. PISA. PISA. PISA agora esforsu hela. Maibé, sira seidauk halo, atu halo foin mak to'o atu halo de'it avaliasaun ba kada matéria. Oke. Seidauk avaliasaun institusionál. Ne'ebé, sei halo kooperasaun lai. Ne'e sei prosesu, ha'u la hatene bainhira bele halo. Agora EGRA ema mak mai, maibé tinan ne'e, tinan osan iha bolu sira mai ka lae. Ne'e importante, ne'e? Ne'e importante, para depois, koko took. Ita-nia, ita haree ba nasaun, espellu karik, ita haree ba nasaun seluk, ita iha ne'ebé. Ita kapasidade iha ne'ebé. Ita iha ne'ebé. Oke. Uluk 2019, 2018, ema mai halo, EGRA mai halo avaliasaun, parlamentu sira heboh. Ha, sé mak ami-nia estudante sira terseiru siklu ne'e seidauk hatene lee. Oh, terseiru siklu? Tá, kuartu anu, seidauk, terseiru anu, kuartu anu seidauk hatene lee. Até Ministériu Edukasaun mós atrapalla boot. Mas ne'e mak realidade. Loos. Ita haruka ema halo avaliasaun, depois ita lakohi fiar. Para ita reflete, ita reflete para ita hasa'e. Entaun, ita presiza hasa'e lai standar ba avaliasaun. Para depois, kuandu avaliasaun standar, automatikamente ita-nia kurríkulu tenke ajusta, koñesimentu tenke ajusta, ne'ebé. Presiza investimentu. Por ezemplu, se ita universidade karik sílabus ne'e tenke aumenta lai. Loos. Nivel difikuldade. La, joven sira halimar game karik tenke na'in kelas uitoan. Nia sai nivel, sira-nia level. Sai nia level. Se ita nafatin ho báziku, ita mak nafatin ne'e. Ne'ebé, nasionalmente, ita-nia edukasaun kualidade também mak pasa. Maibé internasionalmente ka rejionalmente, ita araska atu kompete ho ema-nia rai. No ita la'ós moris mesak. Ita haree katak mudansa hotu-hotu iha rai seluk afeta ba Timor-Leste. Maun, oinsá ita-boot sira-nia hanoin katak situasaun sira hanesan ne'e, hanesan tinan 10 mai ka tinan 20 mai, ita presiza atu, ita-nia estudante sira nivel ensinu sekundáriu, atu bele, sira bele mós kompete bolsa estudu, ya, ne'ebé ke ita-nia nasaun amigu sira ne'ebé ke fó oportunidade ba ita tanba agora, ya, menus tebetebes ita ninian oportunidade atu kompete iha nivel sira hanesan ne'e. Bolsa estudu ne'e esensiál. Bolsa estudu ne'e mós hasukat ida. Atu bele sukat susesu iha edukasaun iha nasaun ida. Loos. Ne'e bolsa estudu. Ne'ebé, nasaun seluk dezenvolve mós la'ós estuda mesak de'it. Keta haluha, por ezemplu, hanesan Xina, uluk ita dehan Xina ne'e kotuk, depois derrepente agora iha oin. Ne'e ema sira barak liu eskola rai liur. Eskola iha universidade ne'ebé mak klasifikasaun númeru 1, númeru 2. Timoroan na'in hira mak eskola ne'ebá? Ita la bá. Sira bá dala ruma governu mak haruka balu sira, sira-nia osan rasik. Agora ita hatene katak Timor ne'e maioria kiak, ne'ebé difisil atu haruka nia oan rasik bá eskola iha Harvard University ka, bá Oxford ka, bá Columbia University, ida boot-boot sira-ne'e. Ita-nia osan la to'o. Maibé ita presiza, tanba ne'e mak ita presiza investimentu no ideias. Por ezemplu, ita hakarak iha setór ida-ne'e, ita presiza krítiku la halimar. Foin daudaun iha peskiza mós, peskiza sensus populasaun mós, iha deskobrimentu ida-ne'e, bá hatete katak ita-nia trend hili administrasaun públika. Ne'e mak barak liu duké halo be empregu ba nia an rasik no ba ema seluk. Ho, liuliu ba departamentu sira ne'ebé mak espesífiku, hanesan arkeolojia, tékniku sira. Entaun, ita halo mapamentu husi ne'e, nesesidade husi ne'e, ideias Ministériu Edukasaun tenke iha lai, ita-nia agrikultór, enjeñeiru sira sei menus. Entaun, ita lakohi bolsa estudu ba enjeñeiru sira. Maibé ba joven sira, ou labele sistema família, para ita hetan duni ema ne'ebé mak preparasaun di'ak, para depois ba eskola hotu ne'e mai nia servisu, labele bolsa estudu uluk-uluk barak, ba eskola hotu tiha, ba fila fali sai dezempregu. No nia mai mak ezije tun sa ami eskola rai-liur, ba ne'e, isi eskola rai-liur, be agora mai husu sé? Husu ba governu. Governu fó ona ita-boot eskola ona. Matenek ona agora mai kontribui halo buat ruma ba rai ne'e. Labele mai ezije nafatin agora presiza servisu. Entaun, ita-nia investimentu iha edukasaun saugati. Ya, afinál ita la haruka, ita la halo ema sai matenek, maibé halo ema sai dependente fali ba ita. Maun, ikus liu tanba kestaun tempu, agora daudaun polítika Ministériu Edukasaun koloka profesór sira iha fatin-fatin ne'ebé ke la'ós ninian fatin orijen ba, por ezemplu, ema ne'ebé ke husi Lospalos bá halo servisu iha, por ezemplu, iha Ermera, ka iha Likisá, ka iha Bobonaro. E ita-boot sira haree, TLC nia haree ba iha kolokasaun polítika ida-ne'e oinsá? Polítika ne'e normál. Ida-ne'e normál, no tenke la'o nune'e duni. Ita labele, Estadu labele halo tuir pesoa ida nia hakarak. Uluk Tatoli mak bá ko'alia kan. Ha'u dehan, ami-nia pozisaun, karik situasaun ida-ne'e. Tanba sira halo ona iha 500 e tal profesór, ne'ebé mak tenke haruka ba sira-ne'e. Sira, além de sira profesór, sira-ne'e funsaun públika, sira-ne'e ajente funsaun públika, ajente administrasaun públika. Ajente administrasaun públika tenke prontu atu servisu iha ne'ebé de'it Timor laran tomak. Ne'ebé, orijen ita-nia timoroan hotu, lei garante ida-ne'e. Ha'u ema Lospalos, ha'u bele bá hela iha Aileu, la'ós problema. Ha'u timoroan. Iha Aileu mós ha'u-nia rai. Labele dehan ha'u-nia rai mak Lospalos de'it. Ema Aileu bele bá hela iha Lospalos. Tapi Timor ne'e ida de'it, ita-nian, ne'ebé ita bele hela fatin ida ne'ebé de'it. Mas preokupasaun agora, servisu, kestaun be, kestaun servisu. Abitasaun, por ezemplu. Barak loos. balu dehan, inan balu isin-rua ke nia, situasaun finalize ita akompaña ida-ne'e. Maibé no fim ita sempre hatete katak ita labele halo tuir duni ema ida-ida ninia hakarak ou responde ema ida ninia nesesidades. Ita presiza mak sei nu'udar funsaun públika, prontu atu serví povu, prontu atu andar, tenke bá. Ne'e primeiru. Maibé, ne'e maibé iha la'ós dehan ita mós haruka naran-naran, Ministériu Edukasaun mós, tanba de'it lei hatete hanesan ne'e, ne'ebé haruka bá de'it. Ne'e mós susar. Ne'e mós susar. Tanba nia saláriu hira? Nia saláriu uitoan, nia tenke bá fatin foun, nia presiza uma, presiza hela fatin, presiza han hemu. Nia oin iha tan karik, ne'e problema boot, distánsia dook tan. Ne'ebé loloos, saida mak sira halo desizaun ne'e loos ona, maibé bainhira kompleta tan, ho bainhira atu halo deslokamentu profesór sira ba área remotas, área ne'ebé mak la'ós nia fatin orijen, ne'e tenke, sira tenke iha uma própriu ba profesór. Ne'e esensiál, depois transporte. Rua ne'e iha mak foin la'o. Ezemplu simples uluk tempu Indonézia ne'e, ne'e ema halo uma be profesór ba. Agora militár iha kazerna militár. Kazerna militár atu halo be eduka. Agora oinsá ida hanesan edukasaun sama labele iha nia uma própriu ba profesór. Para fasil, atu profesór iha munisípiu Aileu, menus matemátika, profesór matemátika menus, bele foti fali husi Likisá, bá fali ne'ebá, uma ne'ebá iha kedas. Tapi bele bá hela ho nia família tomak. Agora, ita tenke trata profesores ne'e, aleinde nia servisu profisionál, nia servente públiku, maibé nia pesoa ida ne'ebé mak iha nesesidade barbarak. Entaun, tenke trata ida-ne'e. Agora, bainhira ema iha kondisoens di'ak, mak foin bele bá hanorin ho di'ak. Agora, tan de'it nia la iha servisu, ita aproveita ida-ne'e dehan lae, hakarak asina kontratu mai, hakarak lakohi ita bá servisu ne'ebá. Ita bá Likisá nian, maibé hakarak lakohi bá servisu, benar. Ne'e la ajuda, la'ós be, ita bele, dala ruma nia hakarak ona tanba nia servisu la iha. Maibé ne'e la ajuda atu nia kontribui di'ak liu ba ita-nia dezenvolvimentu edukasaun. La kontribui di'ak liu ba ita-nia prosesu aprendizajen iha aula. Entaun, saida mak sira halo ne'e loos, maibé atu loos liu ne'e, prepara lai kondisoens ba sira. Se lae, buka dalan, ha'u fiar munisípiu hotu-hotu ne'e menus profesores. Ne'ebé se nia Likisá ne'e haruka nia bá Likisá. Se Bobonaro, haruka Bobonaro. Para depois labele fó lai prejuízu ba despeza Estadu nian, ka despeza Ministériu Edukasaun nian. Tanba hakarak loos despeza. Se ita hakarak ideál, tenke hasa'e osan barak. Agora ita-nia infraestrutura seidauk halo, sala de aula sei kalen sira kuak hela. Depois ita atu halo tan fali uma ba profesores. Agora ita-nia main prioridade. Halo uma profesór uluk ka, halo sala de aula uluk. Entaun ne'e problema. Ne'e di'ak liu Ministériu Edukasaun lalika aumenta problema. Desizaun loos, atu haruka ba ne'ebé, ba ne'ebé la'o tiha, tanba ne'e sidadaun Timor, ne'e ajente funsaun públika, ajente funsaun públika, sira tenke kumpre duni sira-nia responsabilidade, maibé karik di'ak liu, sujestaun karik ita bele fó sujestaun karik sira hakarak rona, mak ne'e, husik lai, se nia husi Likisá, bá Likisá, husi Bobonaro, bá Bobonaro. Bá lai nia rai orijen. Para depois fasil ba nia atu sustenta nia vida, no nia bele prepara nia an ba tama iha sala de aula. Di'ak, obrigada barak. Maun José Monteiro, Diretór Ezekutivu TLCA. Agradese ba ita-nia prezensa, no ita-nia hanoin sira. Obrigada barak. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i bom trabalho ba ita-boot sira hotu.